Et oui, c'était peut-être des enfants. Mais c'est moi qui c'est pas grave si ça pleure, on s'en bat les couilles. Même dans le frigo, oh oh, mais le paprika, yeah yeah. Faut se débarrasser de cette humeur. Ah, ah, tu tiens le casse-voix à l'envers. Ah non, en fait, c'était à l'endroit. Je me suis trompé. C'est vraiment gênant. Qu'est-ce qu'on va faire de ces enfants?